Kachi mumang kimi kangjang nangpu-an thi dolo ne sengve kaike nangphan. Chini ne bonta nang sengkun kosonlo ne. Voham ra seklongle akanghon puke. Rani kethon la seng donu to chenam. Ta kopula. Seng chechor ke dokok nangphan. Munthi thedetji ta un-e nangphan. Ne kai nangphan si panong lake ne lam. Chini ne bonta sengkun nang nephan. Sengve ke dovet nangphan. Lamjir nang pajirmi alam do-an. Ne ahok tin thip un-e nangphan. Athe non lom akai lake hanvo pen ar-e ason nangman. Sengjir puke alomso nangplang man. Ta ningdok ke dokoklo nangphan. Ahokpet ne julu chenam. Ahut pen ne ning cheparong. Ra seklongle ta lam cheju kelongbom. Aning ke nangdok ahoklo bon. Sita pu lamchar alam rong lake puthip un-e ahok akanghon. Voham ra seklong pen cheju ason. Te thirthipji kaidengpi along. Nang tharipo senglong angrong. Nephan keju ason seng dunu ong. Voham nang ephong lali arong aje along. Lamchor nangpilo bong kanghon. Sita ra seklong pen cheju jili koson. Athe chojak thek ne riso kachetong. Ning suluk non pen kamunthi bong kanghon. Rong aje nangle bom apor. Potsi ne sarti sek-i tokbor totbor ason. Rani nangle bom. Sarti bin bomlo non. Ne chechar chedet. Thekrim dokok. Si ning duk pen kavulu loklok. Kopai ne ing-ang ke. Kopai ne ing-ang. Lason ke kopuson. Ra seklong pen nangphan tanglong pameme lo angrong. Nang birta avedetlo non. Nang kesom pitong klemlo ne angrong. Kamunthi pen lok apor arni kethon. Lam chechor ke ahok. Ta birta kedo isi anta avedet koson. Pisi mandet nang non lason. Nang men ne non pu enbom. Mo nang ta chinipo angrong. Ne ahokpet nangkanghon. Bai ne seng jangje ong. Ning suluk ong. Ning dono ong. Ne kopuson si nang ajoine pen ne kavulu loklok ke ne pirthe kedundun thekji bong kanghon. Ning duk ong. Ning duk ong.